Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, Juma Mubarak. Añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Uottí koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de báiyain de, hóbor hábor tuló de báiyain dor benta cúkuriya. Hásatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóborore buzái dódde mastor báiyain dor benta cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala añára onora bekkúnore toufik ata gorí douk, muúmikká óinilla nizor koumore zin no zane, no buze koum inore añárare, onora añárare buzái dibolla, tarare báiyaindore Allaye toufik douk. Jazakumullah khair. Yar bade ekkán hotá zainta mone hoódde mor báiyain. Ehón kissú Mogor midiyar maze uçí aiyédde, ítara Mondhóre yó de asé kobza goijjé, Sanda hoódde, Tandúe hoódde, Sandare yó kobza goijjé en hoór. En hoiyóre kissú Mogor midiyar maze hóbor uçí aiyér. Kola hala mikká, endila mikká, ende Moge de tará kobza gorí felaiyé en hoór. Toi e hotánore zainta mone hoór, hás gorí gorónor bútore asó de báiyain, zará enti baár ói tákiyóre tarár loi telifón kontak gorí hotábattá fusár azar goró, intarviu ókkol lo, zankari ókkol lo, ítarattu báiyain de gom gorí hotán fusár lo. Kiyólla Mogor midiyattu ziín uçí aiyér íin biccác no lage, Moge de asé tarár uzu thaniyóre hoó hísabe. Toi Mogor de asé bútore giyaré Sandare adde Mondhóre kobza goijjé en hoiyóre Mogor midiyattu elan gorónor ekkán bicí lamba ekkán mani asé. Añí báiyaindore yián buzái dibolla sai de, yián ki zano né? Arkanor maze hás gorí diyán zaga doriyar laine faiyé de, ekkán óiye de Tandúe hoódde Sanda, arekkán óiye de Mondhó. Iín Arkanor hoilla cóor iín. Baár muluk loiyóre cóco dóri tijarot wagaira gorí fare de Arkanore tottorki goríbolla. Iín ekkán de asé mein mein zaga, e diyán zaga Arkanor maze. Ekkán óiye de Tandúe hoódde Sanda, arekkán óiye de Mondhó, añára Mondhó hoi diri. E diyán zaga. Tóile Mogor midiyattu aijja elan gorédde ítara Tandúe hoódde Sandare yó kobza goijjé, Mondhóre yó kobza goijjé. Toi iín kobza goijjé hoónor mani ítarar koumore de asé tosolli dibolla. Mog koume de asé abas no tulé fán, kiyólla Mog bicí morar hísabe koum bigiri zaibó buli iín hodún siyasi hodún plan estemal gorédde Moge. Buijjó né báiyain? Yar baade arekkán zinis hóborottu uçí aiccé, añí torjoma gorí dibolla fursot no fai, hísabe báiyaindore aijja añí muké hoóidde añí fori saiyí. Arekkán hóbor maze uçí aiccé de Borma midiyattu. Moger hotá óilde añára Mondhór háriré zodi kobza gorí faijjí de óile, Mondhóre zodi kobza gorí faijjé, Mondhór toónore zodi ítara kobza gorí faijjé de óile Moge hoódde añára Bangladec loiyóre cóco dóri kúliyum. Añárattu ziín ziín gorá foré duniyai loi tata luwak de hodin añára goríyum. Yián óiye de mein target Mogor. Bana sirif Mondhó no, Sanda yó, Tandúe yó. Kiyólla iín doriyar hañsá loi, címar laine foijjé de zaga, inti óiye de Bangladecor, inti Mondhór címa, Mondhór cóor yián loi címa foijjé, mani baár muluk loi, Bangladec loi. Sanda loiyóre címa no foilleyó, oinno dec címa no óileyó, doriyar laine foijjé de zaga, Sanda hoódde bicí mein zaga yián. Zará Rengun giyó, Tandúer maze asó, bout añára Rohingya báiyain asé, ítara hoi fare. Tóile baár mulukor zaáñs wagaira enti uzi fare, cóco dóri gorí fare de, yián óiye de Sanda, enti Bangladec baár muluk loi tijarot border foijjé de yián óiye de Mondhó. E diyán zaga Arkanor maze bicí mein zaga. Te iínore kobza goijjé hoiyóre de asé ítara ziyán hóboror maze tuler Moge. Aijjó de añí dekí de kobza gorí no fare, ítara Mondhóre kobza gorí no fare, Tandúere kobza gorí no fare. Te kobza goijjé buli hoiyóre ítara elan kiyólla gorér, ítarar koume abas no tulé fán, ítarar koum de asé bigiri no za fán, ítarar cóitinna plan ínottu bigiri no za fán, ítara de asé abas ín tulédde. Tóile iín añára Rohingya koumottu buzá foribó. Kissú báiyain de asé Mogor uzu ziíne thaner, ítara de asé Moge ziyán hoór yíanoré de asé arekkán cúndor gorí háñzai mázai gorí koumoré buzái der. Kiyólla ítarattú Mog loi mila foredde, Mogor gulam bana foredde tolla. Añí yían agottú corin hoói didde kiyólla koume buzí fare fán. Iín hodin siyasotor hodin plan. Iín bicí siyasi plan, iín bicí dhoóñr plan. Ekkán gorí no fare de zinis ekkán goijjé buli hoiyóre koumor moddé uthi gela dón, yíanor mani koumoré hátot gorón, koumoré kontrol gorón. Koume tarár hélaf abas no tulé fán. Aijjó honó Mondhór toónoré kobza gorí faijjé de no. Sandare yó honó aijjó mukammel ítara kobza gorí faijjé de no. Kobza goijjé buli hoiyóre kiyólla gorédde, tarár mein target de hín. Íin zodi kobza goijjé de óile yar age hoiban, Bangladece yían maze sáñt dibo, Bangladece hoiyé de asé. Moundor hári zodi Mog bagiye kobza goijjé de óile, Bangladec loi Mog bagi loi de asé, sór sodori lain ítarattú, ekkán hókumot loi arekkán hókumot loi zendilla taallukat gorá fore, sór sodori óite zendilla taallukat asé, éilla gorí faribó. Híyan gorí faille mottor Mog kamiyab. Hotá buzón niya? Toi Bangladecor hókumot ehón asé de íbar target ítara tuli diyé de Mog bagire yíanolla. Hotá buzón niya? Tóile yían Mog bagiye ziyán hoór, yían to aññí dekí de aijjó tará Moundoré kobza gorí no fare. Kissú kissú zaga kobza goijjé, baral kobza goijjé de hín de asé, keddur giyá no. Toónoré zodi kobza gorí, bútore moddoilla gorí kobza gorí faille, Moundor adde taán duwere, Mog kamiyab ói zaibói, étolla hoóidde mor bái ain. Yar agottí fura Rohingya koumottí, añára ítara dúkabazi daga maze nuái. Añárattú zanor loi kélai óilo, Mog iínoré añára kamiyab óite din no diya foribó añárattú. E hotá gán aññí abbar hoóir. Ó Rohingya maa boin baf báin ókkol, Rohingyattú zodi azadi faite mone hoilé, hári loi de hók yían wafes faite mone hoilé, Arkan decór maze oinno oinno koumor dóilla uggúa azadi sáñte diyar koum boniyóre asé zindigi goittó mone hoilé, din Islamoré noiya gorí abbar Arkanor zominor maze turon goittó mone hoilé, Rohingyattú Mog bagi iínoré, iínor loi lora foribó, iínoré ziti to di no faribá. Iínor loi loriyóre, zendilla fare zan loi kélai óilo, ítara Mog bagi iínoré duñra foribó, lora foribó. Toi Rohingyar háir óibo, ar noóile aññí Rohingyar háir no dekír baz ókkol. Étolla aññí hoóidde, Moge ziín Mogor midhiyattú hóbor hoór, iín zútha mutha, iín tará zeddúr hoór eddúr no, tará koumoré kontrol goríbolla, koume de asé tarár hélaf awaz no tulíbolla, iín siyasot polisi estemal gorédde. Aññí zeddúr zani faijjí, koumoré zanai di, baki koumottú zanan gorá foré. Zanor loi kélai óilo baz ókkol. Ei Mog iínoré, Arkanoré honó dinó Mogor dec banaitó no diyúm añára, añára Rohingya ókkole, incállah, biiznillah. Añára Arkanor honó alek hókumot goríbolla saidde no. Añárar hók, tará dóilla ziyán ekkán dhen wok óiye añárattú accíl, hári loi de yían añára wafes loibólla saidde. Añára zettór maze wafes loibólla sair hók yían, añára zettór maze Arkanoré alek gorí hókumot no sair, añára tarár loi mili zuli táibolla saidde hísabe, añára age zendilla accíl Borma hókumot táibo, añára dec inor maze de añára decóttu hísabe táikkum. Yar unu zomanar maze zendilla añára accílam, endilla táibolla saidde tolla. Dec yían ódde Borma hókumotor tole táibo de. Honó bái añára galali gorí gorí hoibálla, aññí koumor andaz buzí hoóidde, koumor murubbi ókkolor andaz buzí hoóidde. Dec yían Arakan hoódde yían ódde Bormar dóilla age ódde Bormar dec táibo de, Myanmar naingan táibo de. Mogor dec honódin añára banaitó no diyum, Rohingya ókkole. Zodi Mogor dec banaitó di óile, Rohingya ókkolor kiyamot aiyé fán hodin cánti no faiba. Zodi ódde Bormar dec táile, Rohingya ekkán endilla poóñi zaibo, aññí dekí de endilla ekkán chance zai faribó. Mog inorttú zodi Rohingya zodi ziti fare de óile, Borma hókumotor, hókumot yían zodi Borma hókumotor nise de zita, aññí militari hókumot hotá no hoóir, militari zalem. Militari hókumot hotá no hoói. Ar uggúa aibó de íba hókumot Arkanor maze ódde Borma hókumot aibó de. Borma hókumotor tole táile zeddúr Rohingya faida faibo, Mogor hókumot óile honódin eddúr faida no faibo de, aññí dekíyor hotá yían hoóidde. Toi tolla hoóidde mor bái ain, honó bái ain no buzí, tará uldha buzíbo. Añára Arkan azad saidde, Arkan añára honikka honó Rohingyar murubbi azad no sa alek gorí, honó Rohingya Arkanor alek gorí Rohingya dec banaibálla no sa. Añárar hók zan hárile añára yían hoóidde, tolla hoóidde añára. Añárattú dec yían ódde Borma, Myanmar naingan accíl age, yían yó Myanmar naingan táibo, Borma hókumotor tole táibo. Rohingyare lekin hók gán oinno oinno koumor dóilla añára loi faille, yían añáralla Rohingyalla kamiyabi. Honódino añára Mogor dec banaitó no diyum, yían óiye de Rohingyar kamiyabi. Zodi gorí faro Rohingyar kamiyabi, baz ókkol, automatic. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullah.